Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, Цыбырты абон эфиры. Уӕлдӕр тӕрхондонӕн нысангонд ӕрцыд ног сӕрдар. Парламенты депутаттӕ схъӕлӕс кодтой Коцты Олесяйы кандидатурӕйы тыххӕй. Дыууын ӕртыккӕгӕм ноябрь у нӕ республикӕйы историйы иууыл вазыгджындӕр бонтӕй сӕ иу. Ацы бон ныр нысан кӕнӕм хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бонӕй. Хуссар Ирыстойнаг боксертӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой Цӕгат Ирыстоны. Командӕ «Олимп» бацахста фыццаг бынат. Парламенты сессийы уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдарӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Коцты Олеся. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ депутаттӕн, ахӕм бӕрнон бынатӕн йӕ бӕрны кӕй бакодтой, уый тыххӕй. Сессийы куысты тыххӕй у Козаты Дзерассӕйы репортаж. Парламенты радон сессийы боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд иу фарст. Уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдары бынатмӕ бавдыст ӕрцыд парламенты депутат Коцты Олесяйы кандидатурӕ. Ӕрӕджы Коцты Олесяйы тӕрхондоны сӕрдарӕй снысан кӕныны фӕдыл парламентмӕ уынаффӕ бахаста республикӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Ӕмӕ абон иумиаг хъӕлӕсыппӕрстӕй 25 депутаты сразы сты ацы фӕндоныл. Иу депутат та не схъӕлӕс кодта. Уымӕ гӕсгӕ парламенты спикер Гасситы Петр куыд банысан кодта, афтӕмӕй бахъахъхъӕд ӕрцыд кворум. Депутатты фылдӕр хай сразы сты Коцты Олесяйы кандидатурӕимӕ. Снысангонд уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдарӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Бибылты Анатоли. Парламенты дӕр ын сымах зынаргъ депутаттӕ йӕ куыст федтат, федтат ӕй, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ куыстуатмӕ разӕнгард кӕнӕм ерын, ам дӕр йӕ боны суджын, цӕмӕй куса ӕмӕ фыццагдӕр куса закъонмӕ гӕсгӕ. Уый фӕстӕ депутатты раз раныхас кодта Диакъонты Амиран ӕмӕ загъта, ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг процедурӕтӕ дӕр хъахъхъӕд кӕй ӕрцыдысты. Афтӕ ма ацы фарстыл сӕ хатдзӕгтӕ ӕрбавдыстой парламентон комитеттӕ иуылдӕр. Квалификационная коллегия судей Республики Южная Осетия 8 ноября 2017 года, оценив представленные документы и принимая во внимание уровень профессиональной подготовки, стаж и опыт работы, моральные качества кандидата, руководствуясь положением о порядке работы квалификационной коллегии судей Республики Южная Осетия, части 1 статьи 2, статьи 11 Закона Республики Южная Осетия об органах судебного сообщества Республики Южная Осетия, статьи 1 пункта 8 Конституционного закона Республики Южная Осетия о внесении изменений в Конституционный закон Республики Южная Осетия о Верховном суде Республики Южная Осетия, квалификационная коллегия судей по результатам голосования единогласно рекомендует Кочеву Олесю Хсарову на должность председателя Верховного суда Республики Южная Осетия. Йӕ раныхасы снысангонд уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдар Коцты Олеся бузныджы ныхӕстӕ загъта президент Бибылты Анатолийӕн, кӕй йыл баууӕндыд ахӕм бӕрнон хӕс сӕвӕрын. Афтӕ ма банысан кодта, цӕттӕ кӕй у йӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ ӕмӕ тӕрхондоны системӕйы цы проблемӕтӕ ис, уыдон радгай иуварс кӕнынмӕ. Я думаю, что мы все равно работаем в одной команде, поскольку мы работаем на благо Республики Южная Осетия. Я уверяю вас, что моя работа с парламентом на этом не закончена, потому что судебная реформа, о которой мы говорили, еще и подразумевает изменение всего законодательства в части судебной системы, поскольку упразднен высший арбитражный суд. Поэтому мы, наверное, уже работаем, будем работать немножко в другом ракурсе, в другом формате, но все равно мы будем работать вместе. Спасибо вам еще раз. Козаты Дзерассӕ, Устаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ ма абон парламенты сессийы президент Бибылты Анатолий депутатты базонгӕ кодта Мӕскуымӕ кусӕгон балцы тыххӕй ӕмӕ сын радзырдта, Владимир Путинимӕ цы бадзырдтыл баныхас кодтой, уыдон фӕдыл. Президент Бибылты Анатоли фыццаджыдӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе Хуссар Ирыстонимӕ цы ахастытӕ ис, уыдон дарддӕр дӕр уыдзысты ӕнӕфӕивгӕ ӕмӕ ноджыдӕр алыварсон ӕххуыс цӕудзӕн нӕ бӕстӕйӕн. Уӕрӕсейы Федераци у нӕ бӕстӕйы ӕдасдзинады сӕйраг гарант, банысан кодта Бибылты Анатоли. Неизменным остается помощь Российской Федерации Республике Южная Осетия и стремление к тому, чтобы Южная Осетия развивалась и в социально-экономическом плане, и в Развитие и гражданского общества, развитие и в принципе самого общества и во всех фактически, скажем так, направлениях. Это и большее взаимодействие в сфере культуры, и в сфере образования, в сфере здравоохранения. То есть фактически, по большому счету, все сферы жизнедеятельности Республики Южная Осетия и взаимоотношений между Республикой Южная Осетия и Российской Федерацией, они были затронуты. Затронут на этой встрече не был вопрос о газификации, но хочу проинформировать, что «Газпром» проработал уже то соглашение, которое мы совместно готовили. Я думаю, что в течение месяца это соглашение, оно будет уже согласовано. В начале следующего года мы уже подпишем это соглашение, и уже начнутся проектно-изыскательные работы для газификации республики. Президент Бибылты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ кусӕгон балцы ахсджиаг хатдзӕгтӕй иу у, Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕн Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстагад райсыны процедурӕ кӕй фенцондӕр уыдзӕн нырӕй фӕстӕмӕ. Сӕйраг фарста кӕцы уыдис, уый уыдис адӕмы ӕнӕниздзинады тыххӕй. Ома, цы бадзырд ӕрцыдис Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинады министрадимӕ. Уый бӕрӕггӕнӕг у ӕмӕ сӕйрагдӕр адӕм, мӕнӕ куыд фӕзӕгъын байдайынц, в поле зрения кӕй сты Уӕрӕсейы хицауадӕн, ӕви. Ныхас ӕрцыдис миротворец тыххӕй дӕр, цӕмӕй сын сӕ куысты рӕстӕг банымайой стажыл. Ныхас ӕрцыдис, цӕмӕй нӕ Минздравӕн уа фадат ӕмӕ сӕ бон уырысмӕ ӕрвитын рынчынты, кӕцыты хъӕуы ӕххуыс. Цӕмӕй нӕм вертолет, кӕцы вертолет хъуамӕ уа мидӕгӕй медицинон оборудование, уыцы базӕрттӕ бюджеты рӕстӕджы ифтонггонд ӕрсӕвӕсты ифтонггонд мӕ уыдон дӕр кӕй занят ӕмӕ бафӕрсӕсты нӕ министрадты. Уыдонӕй сӕ иу, цӕмӕй адӕмӕн фадат уа ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕмбӕстагонтӕ суой ӕмӕ цӕмӕй суой, уый тыххӕй цӕмӕй 5 азтӕ ӕмӕ 10 азтӕ цӕрын ма хъӕуа, уый тыххӕй, куыд базыдтам, афтӕ упрощенный порядок получения гражданства Российской Федерации. Базыдтам, цӕмӕй ӕрфыссӕм бадзырд, цӕмӕй нӕ ӕмбӕстагонтӕ Уӕрӕсейы куы ивӕцын гыццыл рӕстӕг ма уа, ома ӕппӕтӕй 180 боны. Цӕмӕй 180 бон ма нымайой, фӕлӕ сӕ сфӕнды ӕви Уӕрӕсе бӕсты уый Уӕрӕсейы территорийыл уый тыххӕй дӕр бадзырд ӕрсӕвин. Мӕскуыйы ма сӕрмагондӕй ныхас цыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министрады куысты ӕвӕрццаг ивындзинӕдтыл. Депутат Плиты Александр банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕниздзинады къабазы уӕлӕмхас бадзырдты хъуамӕ нысангонд ӕрцӕуа Уӕрӕсейы медицинон уагдӕттӕм комкоммӕ бахатыны фадат. Нырма уый цӕуы ӕрмӕстдӕр регионалон хайадты руаджы. Депутаттӕ ма паддзахады сӕргълӕгмӕ радтой къорд ахсджиаг фарсты. Уыдон нымӕцы нӕ бӕстӕйыл транзиты фарст дӕр. Я считаю, что транзит, он должен быть, он должен работать. Речь не идет о Грузии только, речь идет и о Армении, речь идет и об Азербайджане, речь идет и о Иране, речь идет и о Турции, которым остро необходима эта дорога. В то же самое время, еще раз подчеркиваю, Южная Осетия является субъектом международного права, является государством, признанным государством. И, конечно же, в транзите через свою территорию, через территорию Республики Южная Осетия, она будет идти в полном соответствии с законами Республики Южная Осетия и в полном соответствии с международным правом. Депутаттӕ бузныг загътой президентӕн, лӕмбынӕг информаци сын кӕй радта ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президентимӕ фембӕлды рӕстӕджы уыйас ӕнтыстытӕ йӕ къухты кӕй бафтыд, уый тыххӕй. На моей памяти это первый случай, когда президент пришел в парламент после официального визита в Российскую Федерацию. Он детально дал информацию, подробную информацию о своем визите, о встрече с президентом Российской Федерации. Козаты Дзерассӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Райсом нӕ республикӕйы нысангонд цӕудзӕн хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бон. Дыууын аст азы размӕ Цхинвалмӕ ӕрбахизӕны ирон лӕппутӕ равдыстой стыр хъӕбатырдзинад ӕмӕ знаджы не рбауагътой горӕтмӕ. Уыцы историон цауы тыххӕй у Тедеты Розӕйы ӕрмӕг. Доныртыккӕгӕм ноябры бон ирон адӕммӕ бӕрӕгбоныл нымад цӕуы фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ. Фӕлӕ 1989 азы УСС хъӕбатырдзинады ӕмӕ ирон нӕлгоймаджы ӕнӕбасӕтгӕ хъару ӕмӕ уӕлахизы нысан. Уӕд горӕт Цхинвалмӕ ӕрбахизӕны ирон лӕппутӕ цы ныфсдзинад ӕмӕ хъайтардзинад равдыстой, уый абоны онг дӕр дисы ӕфтауы адӕмы. Сӕ къухтыл ныххӕцгӕ, гуырдзиаг неформалтӕн ӕрӕхгӕдтой горӕтмӕ сӕ фӕндаг. Сабыр митинг уадзыны фсон гуырдзиаг неформалтӕ хъавыдысты Ирыстоны зӕрдӕмӕ ӕрбаивӕрзын. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсардзинады цӕвиттоны систы уыцы боны хайадисджытӕ. Уыцы бынӕттӕ хорз хъуыды кӕнынц. Дыууын аст азы размӕ ацы бынаты цӕуӕг цаутӕ хорз хъуыды кӕнынц уыдон хайадисджытӕ. Кӕрӕдзи къухтыл ныххӕцыдыстӕм. Фыццаг ряд оххӕссыди кӕронмӕ, дыккаг ряд энджи шолгодимӕгтӕ уыди, дундӕрху нӕ нымадтам, фӕлӕ фыццаг ряд, дыккаг ряд ӕмӕ ӕртыккаг ряд уже нал сфаг, ӕртыккаг ряд нал ӕххӕссыдысты кӕронмӕ. Ӕмӕ уыдон та пырхгондӕй лӕудысты. Куы рыввахс сты уже автогуджӕгтӕ ныхасмӕ, фыццаг ряды размӕ та лӕууыдысты мӕгуыр хубул воле мӕрдты рухсагӕд ноджыдӕр мӕ зӕгъын, мӕ йӕ кайс дыууӕ лӕууыдысты, мӕ ныхас кодтой уыдон семӕ. Уӕд сӕ первый секретарь Гумборидзе уыди, о, семӕ мождӕр генерал уыдис. Мӕ уыдонимӕ Натадзе, Натадзе, мӕ уыдонимӕ ныхас кодта Гумборидзе, ма йын афтӕ дӕр бакодта мидӕмӕ пропусти, пропусти брат мӕн, мӕгуыр Хуыбылты Вале афтӕ бакодта, если ты мне брат, то становись рядом со мной. Ныр дыууын ӕртыккӕгӕм ноябрь у хъӕбатырдзинад ӕмӕ ирон адӕмы иудзинады бон. Афтӕ гуырди ирон адӕмы ног истори. Кӕд ыл уӕды хайадисджытӕй ничи хъуыды кодта, уӕддӕр. Сӕ сӕйраг хӕс уыд знаджы мидӕмӕ ма ӕрбауадзын, ӕмӕ сын уый ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Уымӕй дӕр ӕнӕ хӕцӕнгарзӕй, ӕрмӕстдӕр сӕ тых ӕмӕ лӕгдзинады руаджы. Зын у уыцы бонты тыххӕй дзурын, ӕцӕг хъайтартӕ нӕ уарзынц сӕхи стауын ӕмӕ сӕхимӕ уӕлдай хъусдард здахын. Уымӕй дӕр абон бирӕтӕ уыцы цауты хъавынц фӕивынмӕ ӕмӕ сӕ радзурынц сӕхи пайдайӕн. Мах сосалӕудаиккам, нӕ хъуыды кӕнын, рдӕг сахат уыди, иу сахат уыди. Стӕй Уырысы фсадӕн приказ уыди, ӕвӕццӕгӕн, ужемӕ, стӕй не хсӕн слӕууыдысты гуырджымӕ, ирӕтты хсӕнмӕ, уыдонмӕ. Ирӕттӕ та стӕй, ну, нӕхъӕн горӕт ӕртымбыл и уыцы ран. Ӕнӕ афтӕ зӕгъын, мӕнӕ шеджы бахъуыды кодтон ӕз искӕй кой нӕ кӕнын, мӕнӕ чи жур ӕз дӕр уымыдтӕн, ӕз дӕр уымыдтӕн, фӕлӕ ӕз зӕгъын, мӕнӕ йӕ началайджы чи уыди, куы рбазыдысты, куы рбацыдысты, мӕнӕ хом чи фегъӕлмӕ кастиртӕ сахат, ӕз хӕудон, ӕз лӕппуты кой кӕнын, ӕндӕр азты ӕрдӕг сахаты фӕстӕ нӕхъӕн горӕт хом ӕртымбыл ис. Уӕдӕ истори куыдфӕнды фӕивыныл куы архайой, уӕддӕр махӕй алчидӕр хӕсджын у, уыцы карз ӕмӕ тугуарӕн бонтӕ ӕмӕ хъӕбатырты хъуыды кӕнын. Алчидӕр нӕ хъуамӕ йӕ зӕрдыл дара уыцы фӕсивӕды хъайтардзинад, кӕцытӕ лӕгӕй-лӕгмӕ лӕууыдысты мӕлӕты раз. Ӕндон удыхъӕд ӕмӕ арийаг туг Ирыстонӕн ӕрхаста сӕрибардзинад, кӕцымӕ бӕллыдыстӕм алантӕй фӕстӕмӕ. Тедеты Роза, Бесауты Юля, информацион рауагъд Абон. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны цытӕн уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Дзырд цыд рӕзгӕ фӕлтӕры ӕфсӕддон-патриотон хъомылады тыххӕй. Ахуырдзаутӕ та Стыр Фыдыбӕстон хӕсты хъайтарты тыххӕй бакастысты докладтӕ. Хъахъхъӕнынады министрад Уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕимӕ иумӕ сорганизаци кодтой тымбыл фынг. Йӕ темӕ уыд рӕзгӕ фӕлтӕры ӕфсӕддон-патриотон хъомылад. Тымбыл фынгмӕ хуынд ӕрцыдысты ахуырады министр Гасситы Натали, паддзахадон университет ӕмӕ кадетон скъолайы ахуыргӕнджытӕ сӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ. Кадетон скъолайы директор Ӕлборты Эдуард лӕмбынӕг ӕрдзырдта кадетон скъолайы рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылады нысаныл. Патриотическое и гражданское воспитание сегодня – это социальная потребность нашего общества. Одним из направлений патриотического воспитания является кадетское движение. Кадетское образование и воспитание сегодня направлено на возрождение в молодежной среде духа патриотизма, чести, ценности дружбы, гражданского достоинства, желания отстаивать независимость своей страны. Кадетство нельзя рассматривать узко, только как путь подготовки к военной службе. Оно обеспечивает комплексное развитие личности. Патриотон хъомыладыл дзургӕйӕ хъуамӕ ӕмбарӕм патриотизм ӕмӕ национализмы хсӕн цы хицӕндзинӕдтӕ ис, уый. Уыцы хицӕндзинӕдтӕ куы фехалӕм, уӕд ын вӕййы мӕгуырау фӕстиуджытӕ. Уымӕн ирд ӕвдисӕн у Гамсахурдийы националон-шовинистон политикӕ, банысан кодта йӕ раныхасы историко-юридикон факультеты декан Тадтаты Таймураз. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн хъуамӕ хӕссой патриотизмы цӕвиттонтӕ. Уымӕн ирд цӕвиттон у ӕнӕмӕлгӕ полчъы рацыд. Понятие патриотизма, оно очень сейчас сложно представляется и имеет разные определения. Но тем не менее, иногда патриотизм, он тоже может Вытекать и получить общей исходной форме национализма, что является, конечно, очень и очень отрицательным, но тем не менее сейчас в области истории, исторической науки часто вспоминают и рассказывают о многих патриотических подвигах, героических подвигах. Однако на некоторую арену, и в частности, возможно, что является очень чересчур отрицательным, может выходить национальный национализм в той мере, какой он ярко проявляется. Райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад адӕймаджы царды хъуамӕ уа иууыл сӕйрагдӕр. Афтӕ хъуыды кӕны уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Ангелина Сомхиева. Уый йӕ хӕсыл нымайы ахуырдзауты канд йӕ предметыл цайдагъ кӕнын нӕ, фӕлӕ ма сӕ райгуырӕн бӕстӕ уарзыныл ахуыр кӕнын дӕр. Самое интересное это то, что весь народ, весь народ, весь город встал как один. Не было там, значит, там женщина или мужчина, или... Или дети, или Только школьники. Немощные не вышли, только больные. Все остальные были на подступах к городу. И это было такое единство, это было, ну, это один порыв был. Уый уыд ӕцӕг патриотизм ӕмӕ йӕ хъайтардзинады цӕвиттон. Уӕд ирон адӕм равдыстой, цӕттӕ кӕй сты хӕдбардзинады сӕрыл тохмӕ, банысан кодта хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Сиукъаты Вадим. Ахуырады министр Гасситы Натали дӕр загъта, зӕгъгӕ, алы адӕймаг дӕр патриотизм ӕмбары йӕхирдыгонау. У нас у всех патриотизм абсолютно правильный. В каком смысле правильный? Это понятие, которое живет не по закону, оно живет по велению сердца. Поэтому о патриотизме можно говорить много, долго. Но самое главное, наверное, понимать его внутри себя. Если Игорь Александрович сказал, что патриотизм – это начало обучения патриотизму или воспитанию патриотическому с первых дней жизни, то я скажу больше. Это генетическая предрасположенность, это генетическое понятие. Именно поэтому мы сегодня говорим о памяти. И именно сегодня, поэтому мы говорим сегодня о войне. Кадетты скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой сӕ дадаты тыххӕй докладтӕ, кӕцытӕ хайад истой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты. Цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы минӕвӕрттӕ радзырдтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты цы сылгоймӕгтӕ хайад истой, уыдон хъӕбатырдзинады тыххӕй дӕр. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры боны цытӕн республикӕйы ахуыргӕнӕндӕтты уагъд цӕуынц хъӕбатырдзинады уроктӕ. Уыдоны рӕзгӕ фӕлтӕры зонгӕ кӕнынц, нӕ республикӕ абон хӕдбар кӕй фӕрцы у, уыцы хъайтартимӕ. Иу ахӕм цымыдисон урочы тыххӕй у нӕ радон ӕрмӕг. Нӕ республикӕйы ахуыргӕнӕн уагдӕтты министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры цытӕн уагъд цӕуынц хъӕбатырдзинады уроктӕ. Иу ахӕм цымыдисон урок абон уагъд ӕрцыд фӕндзӕм скъолайы фарӕстӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕн. Урок ауагъта историйы ахуыргӕнӕг Еналдыты Жанна. Фыццаджыдӕр уал уый ахуыргӕнинӕгтӕн ӕрдзырдта йӕ мысинӕгтӕ ӕмӕ историон факттӕ нӕ республикӕйӕн стыр вазыгджын бонтӕй сӕ иуы тыххӕй. Я никогда не забуду, как вот эти ребята, которые были почти моими ровесниками, встали, может быть, чуть младше меня, может быть, чуть старше, но они взялись за руки, им даже так команду никто не давал. Просто они не впустили грузин, грузинский митинг в город. Раздавались песни. Молодые ребята, только-только закончившие институт и постарше чуть-чуть, молодые ребята сжигали там покрышки, чтобы им было не холодно. Туда местные жители таскали с собой еду, чтобы ребята дежурили даже ночью. Ахӕм урокты руаджы ахуыргӕнинӕгтӕ хуыздӕр базонынц сӕ адӕмы истори, уӕды цауты хъӕбатырдзинад чи равдыста, уыцы ӕвзонг фӕсивӕды тыххӕй. Я считаю их героями нашей республики, потому что они считали Осетию как, ну, очень великой они ее считали. И они нам дают пример, что надо любить свою родину и свой язык. Мы узнаем многого, нам объясняют очень интересные истории, рассказывают нам о нашей родине. И нам бывает интересно слушать. Конечно, мы познаем большего, и это нам идет на пользу в будущем, например, в работе, в учебе. Ахӕм уроктӕ уагъд цӕуынц фарӕстӕм, дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕн. Фӕлӕ ахуыргӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыдон ацы цаутӕ дзурынц кӕстӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕн дӕр. Цоциты Фатима, Харебаты Арнольды, информацион рауагъд Абон. Абон Уӕлвӕткон уавӕрты министрады дӕлбулкъон Плиты Иналӕн лӕвӕрд ӕрцыд инӕлар-лейтенант Волковы номыл майдан. Уый йын лӕвӕрд ӕрцыд хӕстон архайдтыты ветеранты ассоциацийы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Тедеты Розайы репортажы. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кадрты хайады сӕргълӕууӕг дӕлбулкъон Плиты Иналӕн лӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министрады ведомствӕйы хорзӕх. Плиты Инал у министрады рагондӕр кусджытӕй сӕ иу, кусы дзы йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ. Это заслуженная награда, я думаю. Человек компетентный в своей работе, профессионал, никаких нареканий, никаких вопросов к его службе у нас нету. Это все, конечно, учитывалось и по подготовке им личных дел наших служащих, которые готовятся уйти на пенсию, и еще за заслуги, которые он проявил, служа у нас в МЧС Республики Южная Осетия. Плиты Иналы схорзӕхджын кӕныны уынаффӕ рахастӕуыд Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты органты хӕстон архайдтыты ветеранты ассоциацийы. Хорзӕхджын ӕрцыд инӕлар-лейтенант Волковы медаль «За верность присяге». Плиты Иналы номыл хорзӕх Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрад рырвыста Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрадмӕ. Майдан цытджын ӕгъдауӕй Плиты Иналӕн радта ӕхсӕнадон ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ барадон ифтонгады хайады сӕргълӕууӕг Сиукъаты Артур. Служу Отечеству. Тедеты Роза Икъаты Александр информацион рауагъта абон. Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Майдантимӕ ӕрыздӕхтысты Хуссар Ирыстойнаг боксертӕ Цӕгат Ирыстонӕй. Уым хайад райстой Дзӕуджыхъӕуы гом чемпионаты. Уый фӕдыл у Гобозты Агуындӕйы репортаж. Боксӕй гом турниры хайад райстой 200 спортсменӕй фылдӕр. Уыдоны нымӕцы спорткомплекс Олимп-ы хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр ӕмӕ та радон хатт ӕрхастой сызгъӕрин ӕмӕ ӕвзист майдантӕ. Куыд сывӕллӕтты зӕгъ, нӕхи басӕттӕ кодтам, мӕ фӕхылысты фӕйнӕ дыууӕ-ӕртӕ фесты, мӕ мын ӕрхастам уырдыг ӕртӕ первый мӕ дыууӕ второй места. Сӕхи равдыстой дзӕбӕх. Дарддӕр ерысӕттӕ кӕндзыстӕм 11 декабры нӕ республика Жӕжих ӕмӕ республика чи рамбула, уый дарддӕр сӕ юнас Россиимӕ, зона Россиимӕ. Уже зона России, уже чи рамбула сывӕллӕттӕ, уый та дарддӕр уже сӕ Россиямӕ. Бузныг мӕ фӕнды радиделтӕн, кӕд кӕсы сывӕллӕтты, мӕнӕ сӕ сывӕллӕтты ӕрвыстой соревнованийтӕм нӕхи счетӕй ӕрцыдысты. Мӕ стыр бузныг радиделтӕн. Ацы спортсментӕ бынтон ӕрӕджы та Санкт-Петербурджы уагъдцӕуӕг турнирӕй ӕрхастой призон бынӕттӕ. Дзигойты Ацӕмӕз куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ ерысты хсӕн хъуамӕ уа мӕй ӕмӕ ӕрдӕг, цӕмӕй сывӕллӕттӕ баулӕфой, фӕлӕ уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ сӕхи равдыстой хорз. Нӕхи джахбосӕттӕ кодтам, иросмӕ бирӕ ссыдыстӕм. Цъус рӕстӕгмӕ дӕр нӕхи джахбосӕттӕ кодтам, мӕ рамбылдтам. Уверенностӕм дисты рамбулдзыстӕм, мӕ рамбылдтам. Мӕ йын дӕрдтӕ сӕттӕ кӕнӕм. Кӕцыфӕнды хуызы спорты дӕр стыр нысаниуӕг ис адӕймагӕн йӕ миддунейы скондӕн, йӕ тыхтыл чи ӕууӕнды, уыцы адӕймагӕн ӕнцондӕр у уӕлахизмӕ цӕуын. Спортсментӕ рингмӕ рахизынц ӕрмӕстдӕр иу хъуыдыимӕ – уӕлахиз, зӕгъынц ӕвзонг спортсментӕ. Цъус рӕстӕг нӕ дисфӕрӕт дӕр нӕхи босӕттӕ кодтам ма ортыстам рамбылдтам ӕртӕ первый, дыууӕ второй ӕмӕ ӕртӕ третий ӕрхастам. Банысан кӕнын хъӕуы тренеры куыст, уый ерысты рӕстӕджы лӕмбынӕг йӕ хъус дары алы хъомылгӕнинагмӕ дӕр. Тренировка кӕнын байдам тынг. Зонын вӕййын байдазын, ошибкӕтӕ раст кӕнын байдам. Нӕхӕдӕг сӕ фенӕм, нӕ тренер дӕр сӕ бараст кӕнын байда. Зонын вӕййын байдазын, фӕлӕ стӕй ошӕм байдам дӕр, стӕй уже ӕнцондӕр вӕййын байдам, ма рамбулын байдам. Ӕстӕн дыккаг бынат, фӕлӕ тынгдӕр тренировка кӕнджӕн, мӕхиуыл тынгдӕр кусдзынӕн ӕмӕ иннӕ хатт уже рамбулджӕн ӕмӕ стырӕй-стырдӕр турниртӕ рамбулджӕн. Ӕмӕ ӕрвылбонон тренировкӕтӕ ӕмӕ мӕ фидауды хӕдӕйгӕнӕн нӕй боксы хорз фӕстиуджытӕ равдисынӕн. Мын ацы рингыл тренировкӕ кӕнынц не взонг боксертӕ, уыдонӕн сӕ арӕхстдзинад кӕны хуыздӕрӕй-хуыздӕр. Нӕ исӕн къорды дӕр бафӕндыд боксы сӕ тыхтӕ бафӕлварынӕн. Гобозтагондӕ Чехойты Альдина информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 0, рауардзӕн мит. Дзауы районы асӕст бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал, уардзӕн мит. Къуайсайы дӕр асӕст бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 4, уардзӕн мит. Ленингоры районы ивгӕ асӕст бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 0, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн асӕст. Бонӕй 3 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Рауардзӕн мит. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлд уӕ эфиры. Гобозтагондӕ.